Masuk di akal salah tangkap, karena sampai dengan detik ini juga kronologi kita tidak tahu jelas apakah ini kecelakaan tunggal atau pemerkosaan. Kalau dari kacamata saya ya, ini opini saya sendiri, saya melihat foto di Telegram yang korbannya itu pada saat 2016 di TKP tidak menunjukkan adanya ruda paksa, karena melihat sendalnya masih terpasang, bajunya masih sangat rapi ya, menurut saya begitu sih. Jadi sangat mungkin kalau misalnya yang beredar pada saat ini dan pengusutan pada saat itu tuh tidak benar-benar akurat sih. Bagus sih sebenarnya, artinya kasus ini kalau boleh saya memberi saran, jangan dilanjutkan, tetapi diusut ulang kembali begitu. Apalagi munculnya korban yang mengaku salah tangkap kan gitu. Artinya kan di sini ada kekeliruan. Kalau ditanya kenapa baru sekarang munculnya, ya karena kasus ini dari 2016 baru diungkapkan kembali setelah beredarnya film Vina sebelum 7 hari gitu. Ya kalau menurut saya itu karena adanya transparan dari aparat penegak hukum, terutama dari ayah korban Rizky Rudiana ini. Apa yang terjadi gitu loh, sehingga beliau bungkam, bahkan beliau muncul di media baru-baru ini dengan mengatakan bahwasannya stop mengusut kasus ini. Sementara di lain sisi korbannya tidak hanya anak dari beliau, tetapi juga ada korban Vina yang wanita. Keluarganya ini sampai dengan detik ini menuntut untuk mendapatkan keadilan serta melibatkan netizen. Apalagi sampai diangkatnya sebuah film gitu loh. Artinya semua masyarakat Indonesia terlibat sekarang. Maka penegak hukum harus transparan di sini. Bisa jadi. Saya berpikirnya begitu. Ada rekayasa atau kekeliruan atau juga asal-asalan daripada yang menjabat pada saat itu. Yang pertama bisa jadi kalah malu karena telah asal-asalan dan keliru. Yang kedua bisa jadi ada seseorang yang dilindungi di sini. Atau yang ketiga juga barang bukti itu sudah tidak ada. Karena kan 2016 itu kan tidak se-booming ini tuh. Jadi mereka ya udah sih, siapa sih yang ngelihat begitu kali ya. Ini barangkali, saya masih menduga juga seperti itu Mas. Kalau saya ini kan ada banyak orang yang ada beberapa oknum yang seolah-olah peduli padahal mereka ini memang ngepro ke salah satu instansi ya. Jadi kalau misalnya ini bakal terungkap atau tidak, saya tidak yakin akan terungkap secara 100%. Tapi kalau dilanjutkan kembali, ya pasti kita tidak menemukan titik terang yang sebenar-benarnya. Karena ini harusnya diusut ulang gitu loh. Begitu Mas, direka ulang. Viral sampai negara jiran, inilah kasus Vina Cirebon yang ikut diberitakan dan dikomentari oleh rakyat Malaysia. Sampai masuk media Malaysia. Kes rogol beramai-ramai dan pembunuhan kejam di sebalik filem berjudul Vina sebelum 7 hari yang ditayangkan di pawagang Indonesia sejak 8 Mei lalu memasuki plot twist baharu. Ini selepas polis Republik itu menahan seorang lelaki daripada sekumpulan individu dipercayai merogol serta membunuh Vina, iaitu Peggy Setiawan. Suspek turut dipercayai dalam jenayah berkenaan pada 2016. Ketua Perhubungan Awam Polis Jawa Barat, Jules Abbas menjelaskan penangkapan Peggy yang juga dikenali sebagai Perong dibuat di Jalan Kopo, Bandung. Kira-kira jam 6 petang Rabu waktu tempatan ketika suspek berusia 30 tahun terbabit dalam perjalanan pulang selepas habis bekerja sebagai buruh binaan di pusat bandar. Menurutnya setakat ini 8 suspek ditahan yang mana 7 daripadanya dijatuhi hukuman penjara seumur hidup, manakala seorang lagi dikenakan hukuman penjara 8 tahun. Tambahnya pihak berkuasa juga sedang giat mengesan 2 lagi suspek dikenali sebagai Dani berusia 28 tahun dan Andy 31 tahun. Sementara itu pengarah siasatan jenayah Polis Daerah Jawa Barat Surawan mendedahkan pihak berkuasa menghadapi kesukaran mengesan Peggy yang menyembunyikan diri sejak 2016. Okey, hari ni kan aku sebenarnya baru lepas nonton filem Vina yang lagi viral di Indonesia. Jadi udah ditayangkan di Malaysia tu filem Vina. Aku punya rating aku bagi 8.5/10. Karena ceritanya memang best. Bagi aku best sebab dia criminal horror movie. Dia bukan cerita hantu tapi cerita kriminal. Tapi yang aku macam ada sikit plot-plotnya yang macam enggak nyambung lah. Tapi semuanya memang best. Aku bawa teman aku nonton juga. Jadi cerita Vina itu
tonton dan sangat-sangat sedih bila part yang dia kena dengan geng-geng motor tu kan. Memang kurang ajar geng-geng motor tu. Memang buatkan aku sakit hati. And then macam, uish, memang sedih cerita tu. Sebab dia bukan bersalah pun tapi dia kena macam tu kan. Memang biasa cerita Vina tu. Tapi memang meremang lah. Aku tengok cerita tu, part akhir tu memang meremang. Kalau korang semua tengah nonton, jangan keluar dulu, dengar sampai akhir. Mesti dekat timeline korang, dekat TikTok korang, asyik lalu je suara seorang wanita yang dikatakan dirasuk oleh Vina ni. Diseret pakai motor, dipukul tangan Vina. Ini saya yakin mesti ramai sangat tak sabar nak tunggu filem Vina ni keluar dekat Malaysia. Tengah bulan Mei ni nanti, filem Vina sebelum 7 hari akan ditayangkan di Malaysia. Sekarang ni filem Vina ni dah ditayangkan pun dekat Indonesia dan mendapat sambutan hangat lah sebab ia berdasarkan daripada kisah benar. Okey, di mana kejadian ni berlaku pada tahun 2016 yang melibatkan Vina ni yang berusia 16 tahun serta teman lelakinya yang berusia 16 tahun juga yang bernama Iki. Okay, so Nisa dah baca dah kisah mengenai Vina ni. Kematian Vina ni sangat-sangat tragis, sangat viral dekat Indonesia. Kita flashback pada bulan 8 2016, Vina dengan teman lelakinya telah ditemui di tepi jalan. Mayatnya itu ditemui dalam keadaan yang agak tragis. Pada awalnya polis mengatakan mereka ni terlibat dalam kemalangan jalan raya dan itu mungkin penyebab kematian mereka. Lepas mereka melakukan pembedahan terhadap mayat tersebut, Vina dan serta teman lelakinya ni, mereka temui bukti bahawa Vina ni telah diperkosa sebelum kematiannya. Jadi kematiannya ni bukanlah suatu kemalangan, sebenarnya telah dirancang. Apa yang menyebabkan kisah ni viral disebabkan setelah 6 hari kematian Vina dan teman lelakinya ni, tiba-tiba salah seorang kawan rapat Vina ni yang bernama Linda, dia telah menghubungi mak Vina ni tau. Dia call mak Vina, dia cakap, saya nak jumpa mak ayah Vina ni sebab Vina nak bercakap dengan mak ayah dia ni, nak menceritakan perkara yang sebenar. So mak ayah dia ni agak terkejut, okey, tapi disebabkan dia tahu yang Linda ni kawan rapat kepada Vina, mustahil dia nak tipu, dia nak prank diorang, dan dia tahu yang Linda ni ada kelebihan perkara gaib ni. Jadi mereka ni bersetuju untuk pergi ke rumah Linda dan setibanya mereka di rumah Linda ni, mereka telah berbincang dululah. Tiba-tiba Linda ni dirasuk. Dan masa Linda ni dirasuk lah, Vina ni ataupun jin yang telah merasuki Linda ni menceritakan perkara yang sebenar. Apa yang berlaku, kronologi sepenuhnya apa yang telah berlaku terhadap Vina dan teman lelakinya ni. Ini adalah suara rakaman sebenar ketika Linda, iaitu rakan baik Vina ni, dirasuk. Terus ada yang ngajar Egi dari belakang. Motornya jatuh. Terus Dede nggak tahu pingsan. Bangun-bangun mata Dede ditutup. Terus Dede lagi diperkosa, Mbak. Vina ni, dia bercinta dengan Egi ni, iaitu teman lelakinya. Egi ni berkawan dengan geng motor tau. Egi ni pernah bawa Vina ni jumpa dengan kawan-kawan motor dia tu. Salah seorang kawan motor dia ni yang bernama, lebih kurang macam nama boyfriend dia juga, Iki ke Egi, entah ni siapa lupa dah nama dia, minat juga dekat Vina ni tau. Sebab memang tak dinafikan yang Vina ni seorang remaja yang sangat cantik. Dia banyak kali lah bagi tahu dekat Vina yang dia suka Vina apa semua. Tapi disebabkan Vina ni sayangkan boyfriend dia, so Vina ni macam annoying. Sampai satu tahap tu, Vina ni dia terludah dekat lelaki tersebut. So itu menjadi salah satu punca lah kenapa lelaki ni dia buat perangkap untuk bunuh Vina dengan teman lelaki dia tu. Macam dia berdendam lah. Dikatakan total keseluruhan yang terlibat dalam kes pembunuhan mereka ni dalam 11 orang. Mereka dah ditangkap pun, ada tu yang dah dibebaskan pun sebab di bawah umur. Tapi apa yang mengejutkan, dalam 3 orang termasuklah kepala dia yang plan untuk rancang benda ni semua, sampai sekarang tak dapat ditangkap lagi. Yang kabur ke Jakarta, jangan lupa Mbak itu otaknya Mbak itu. Karena itu anaknya polisi, Mbak. Egi anaknya polisi? Nggak tahu kalau yang Egi anaknya polisi apa enggak. Vina nggak kenal, tapi dia suka sama Vina. Mungkin tiga-tiga mamat tu ada sekali dalam panggung tonton filem Vina ni. Scary kan? Dan apa yang buatkan Nisa macam tersentuh, sebab sebelum director ni nak buat filem ni, mereka telah dapat persetujuan daripada ibu bapa Vina ni tau. Ibu bapa Vina ni bersetuju untuk keluarkan filem ni, di mana mereka adalah tambah gula garam sikit dalam filem ni nak bagi sedap lagi kan. Secara keseluruhannya jalan cerita ni memang berdasarkan kisah benar apa yang terjadi dekat anak dia ni lah. Mereka bersetuju untuk filem ni dibuat disebabkan oleh mereka nak jadikan benda ni sebagai peringatan dan pengajaran lah, terutamanya untuk para remaja dekat luar sana, dan mereka tak nak lah kes Vina ni dilupakan. Nisa belum tengok lagi filem Vina ni, so Nisa tak dapat nak bagi rating berapa. Tak apa, nanti kalau Nisa dah tengok nanti Nisa akan share dengan korang.
Strike sekali kata Tengku Janzabella guys. Menurutnya kasus ini itu karena adanya ketidaktransparan dari aparat penegak hukum. Kasus ini kembali diangkat dari polisi setelah filmnya viral dan netizen pun bergerak karena ini begitu viral. Setelah mati suri 8 tahun diangkatlah kembali kasus ini. Ayah korban dari Eki juga dipertanyakan, kenapa tidak berani muncul ke media? Apa yang terjadi sehingga Bapak Eki yang polisi itu bungkam? Setelah dia kemarin muncul ke media, dia mengatakan stop untuk mengusut kasus ini. Tengku Janzabella berpikir ini adalah rekayasa, kekeliruan, asal-asalan dari pejabat kepolisian di masa lalu. Kenapa kasus ini begitu pelik seperti ditutup-tutupi, belum lagi soal dugaan salah tangkap. Menurutnya ini bisa jadi karena kalah malu, atau juga ada seseorang yang dilindungi. Bagaimana menurut pendapat kalian? Silahkan berkomentar.